Komunidade suku Samalari halerik ba kondisaun mota dalasa. Mota dalasa ne'ebé lokaliza iha aldeia Darloi Leten, suku Samalari, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau, mak hanesan dalan alternativu públiku ne'ebé fó asesu ba komunidade hotu atu ultrapasa husi mota sorin. No hanesan mós dalan protokolu ligasaun ba postu administrativu Baguia Vila. Durante tinan naruk hahú kedas iha tempu koloniál to'o agora, mota dalasa sai ameasa ba komunidade sira hotu nia viajen, liuliu iha tempu udan. Tanba bainhira udan boot hamosu mota, maka komunidade sira labele ultrapasa, liuliu estudante sira tanba la iha ponte ne'ebé fasilita komunidade sira atu ultrapasa, inklui transporte públiku sira. Nune'e, bainhira udan boot, obrigadu komunidade sira, inklui estudante la'o ain ne'ebé atu liu, tenke para hodi hein iha mota ibun. Bainhira mota ho velosidade ki'ik, maka komunidade sira bele ultrapasa, inklui transporte públiku sira. Mota dalasa fó ameasa ba ema nia vida, tanba iha nia istória sempre lori ema, balun konsege salva vida, no balun seluk tenke lakon vida, inklui transporte públiku sira hanesan motór no karreta mós mota lori. Ho kondisaun mota dalasa ne'ebé mak la iha ponte, difikulta tebes ba komunidade sira-nia atividade iha tempu udan, inklui transporte públiku sira, mak hanesan xefe de suku Samalari, Maria Lúcia, no komunidade Venâncio das Neves sente triste, nune'e husu ba governu atu bele tau iha konsiderasaun. Suku Samalari iha loos iha klaran. Iha klaran ne'ebé ke dehan asesu ba ponte ka ne'e kan, husi postu ne'e mós tenke presiza. Ne'ebé ami-nia mota ida dehan bolu mota dalasa ne'e kan ponte la iha. Dala ruma difikulta labarik sira ne'ebé eskola, mai husi mota sorin kan tenke mai eskola iha suku laran. Entaun, mai mós dala ruma udan sira la asesu ba eskola tanba mota tun. I além disso, hanesan sira husi postu, postu maka atividade ne'e iha ona suku ka, ami atividade iha postu ne'e ami atu bá mós. Dala ruma mota tun, ami labele bá tuir. Ne'e la'ós husi Samalari de'it mak la tuir, maibé husi Defawasi, Wakala, ho be Lavateri. Ne'e ami suku haat ne'e la tuir. Tanba difikulta mak mota ne'e, kuandu mota tun. Ne'ebé ami presiza tebes duni atu hadi'a ne'e. Mota, agora daudaun Xina sira halo ne'e, dehan la inklui ponte. Ne'e mak ami be husi suku ne'e, ne'e ami presiza tebes, bainhira ponte ne'e mak iha, entaun ne'e bele asesu ba be postu mós ami la'o livre. I além disso bá fali iha Baucau mós, husi postu ne'e mai ba Baucau mós livre. Tanba presiza liu mak ida ponte. I estrada agora daudaun Xina sira halo ona, ami seidauk to'o be 100% maibé sente ba iha dehan di'ak uitoan, mai to'o ona atu lari, mai to'o ona sá di'ak maibé. Aat liu mak ida ponte. Ponte ne'e ne'e dala ruma bele ema ne'ebé ho motór liu bá to'o iha dalan, mota klaran mak mota tun, entaun sira la biban atu halai sai. Dala ruma lori ema nia motór, la kareta mós mai ne'e ne'e, mai to'o dalan mota klaran mak kuandu mota boot tun, entaun sira bainhira atu sees ne'e, otomatis bee sei lori mak foin sira dada sai fali husi bee mota laran. Di'ak, apresu ba governu Republika Baucau, ne'ebé mak mai iha postu Baguia, liuliu Samalari. Tanba mota ida-ne'e, nia difikultade ba transporte, no mós ba komunidade, i ne'ebé maka vida agrikultura sira ba iha munisípiu mós labele tanba mota ne'e. Tanba mota ne'e nia impaktu motór ida, mota lori, sei doben ba komunidade sira mós salva nia vida, ba duni motór ne'e akontese. Nia mós parte mota ida-ne'e, desde inundasaun ne'e, ema halo planu estrada ne'e, sira halo ponte ne'ebé na realidade sira halo. Oinsá maka ida-ne'e bele, labele fó impaktu ba povu bainhira husu ba governu, ba governu ne'ebé maka agora ukun povu rai ida-ne'e, bele ukun oinsá para hadi'a ami-nia ponte husi Samari Mota Dalas. Ida-ne'e maka ami-nia rekomendasaun, pesan povu bainhira sira. Ya. Kondisaun Mota Dalas ne'ebé sempre fó ameasa ba komunidade hotu nia vida iha tempu udan, maka konsidera povu iha área rurais seidauk sente dezenvolvimentu. Maske ukun-na'in sira troka ba troka, maibé komunidade sira iha área rurais liuliu iha suku Samalari, postu administrativu Baguia, kontinua halerik ba dezenvolvimentu hanesan kondisaun estrada ne'ebé fó ameasa tebes ba komunidade sira-nia vida iha tempu udan, inklui be mós no liña eletrisidade ne'ebé kontinua mate lakan iha tempu loron nakalan. Komunidade iha suku Samalari ne'ebé kompostu husi aldeia haat hanesan Darloi Leten, Darloi Kraik, Iraoso, Nautaubere, maioria moris iha vida agrikultura. Husi munisípiu Baucau, reportajen Abraão das Neves, TVA. Ilimitadu, iha opsaun tolu ba velosidade, baratu, normál, i plus. Hahú husi sentavus 25 ba loron ida, to'o dolar 30 ba fulan ida. Ilimitadu, net non-stop. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun.